Gör bakayım ne oldu lan? Bunların envelope böyle bu. Burada bir şok hediye bakayım. Allah kedi gelir deme. Ulan baba. Yavrum bir dur gayet dışarıda be. Ya hediye gelmiş bir de baba Ramazan. Kim göndermişler? Hoş geldin Ramazan kolisi gelmiş. Allah razı olsun. Allah Kim razı olsun. göndermişler? Değerli bir yardımcı olalım sağ olsun. Allah razı olsun. Allah birini bin etsin. Allah çok versin o arkadaşa. Ha sana işte şu yeter sadece. Anam, çay yeter bana. Allah razı olsun o arkadaşlar. Allah razı olsun. Allah çok versin. Salça, mercimek, nohut, Fasulye falan var. fasulye iyi. Anam Makarna. golden diyor. Ne o? Golden altın Nohut diyor. makarna. Oo, Hayır, ilk orada, defa görüyorum orada. böyle şeyler. Güzel. Nohut da var lan. Nohut mu? Nohut yapalım o zaman. Oo. Nohut diriz işte. Hem de yayla. Yayla evet. Evet. Hemen götürelim bunu. Koçbaşı Hemen- nohutmuş. Maşallah. Koçbaşı. Evet. Maşallah. Allah razı olsun. Hemen götürelim. Allah razı olsun. Allah Kaldır. kesesine bin bereket. Kaldır be. Niye kaldıracaksın? Al gel. Gel de kalksın.